كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وترجع الأحكام لليقين، فلا يزيل الشك لليقين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана 18-гӀа байт ю вай вешанег Манзуматул КъаваӀидил фикъхӀийя долчу жайни тӀера. وترجع الأحكام لليقين فلا يزيل الشك لليقين. ТӀаккха وترجع الأحكام لليقين. Ахькамаш уьш доьрзу якъине, аьлча якъин тӀедоьгӀна ду уьш. فلا يزيل الشك لليقين. Шеконо дӀа ца доккху якъин, убеждённость. أشار الناظم في هذا البيت إلى قاعدة من القواعد الكلية الكبرى. Назимо хӀокху шен байтехь яккхий йолчу бакъонашна тӀе нисдина вай. Яккхийчу бакъонашах цхьана бакъонна. وهي قاعدة, и хӀун бакъо ю, и хӀун правило ю? اليقين لا يزول بالشك. Инзаре чӀогӀа пайдехь правило. اليقين لا يزول بالشك. Убеждённость шеконца дӀайолуш яц. وهذه القاعدة قال عنها السيوطي, Суютис хӀокху правилах, хӀокху бакъонах аьлла: اعلم أن هذه القاعدة تدخل في جميع أبواب الفقه. Хаалахь боху, хӀара бакъо фикъхӀан массо а раздел юкъа йогӀуш ю. والمسائل المخرجة عليها تبلغ ثلاثة أرباع الفقه وأكثر. Иза хӀокху правилан тӀедоьгӀна схьадаьхна долу масъалаташ, уьш фикъхӀан, масалан, диъ дакъа вай дичи фикъхӀан, и кхоалгӀа дакъа, кхо дакъа, тӀаккха три четверти иза, ша и фикъхӀ чу лоцуш ду хьуна иза. Эцу правило. Эцу правилан тӀедоьгӀна иштта масъалаташ ду хьуна арадаьхна, схьадаьхна. قال النووي, Нававис боху: هذه قاعدة مطردة لا يخرج منها إلا مسائل يسيرة. ХӀара правило даим ю. ХӀокху правила юкъара долуш дац цхьа кӀезиг долу масъалаташ бен. لأدلة خاصة على تخصيصها. Иза шайца цхьа къаьстина даьхкина долу далилашна бен. Юкъара девлла дац и цхьа кӀезиг долу масъалаташ. وبعضها إذا حقق كان داخلا فيها. Даже и цхьадолу масъалаташ хӀокху правила юкъа догӀуш дац аьлла долуш долу. Цунна тахькъикъ йича, и дика теллича, хӀокху юкъа догӀуш нисло иза боху. والكلام على القاعدة في مسائل. ХӀинца хӀокху бакъонах лаьцна къамел вайн хир ду масийтта масъалате декъна. المسألة الأولى, дуьххьара долу масъалат, مفردات البيت. Цу дешехь, цу байтехь даьхкина долу дешнаш тиллар. Таллар. قوله الأحكام бохучу тӀехь جمع حكم бохучунна جمع ду иза في اللغة, лугӀатехь. وهو المنع. منع бохург ду, цхьа хӀума юхатохар ду. Масалан, Хьаким аьлла: لأن عقله يمنع من سفاسف الأمور. Ӏелимнаха иштта олу. Хьаким, я стаг хьекъал долуш ву, мудрый ву, хӀунда аьлла, цунна хьекъало, эцу стеган хьекъало, иза вон долчу хӀуманах юхатухуш ву иза. ومنه قول الشاعر, цунах ду поэта дош: يا بني حنيفة أحكموا سفهاءكم إني أخاف عليكم أن أغضبا. Бану Хьанифа тайпа ду иза. أحكموا سفهاءكم, يعني امنعوا سفهاءكم. То есть юхатоха, препятствуйте вашим глупцам боху. Юхатоха уьш. ХӀинца أحكموا боху кхузахь, امنعوا бохучу маьӀнехь деана. Цундела حكم аьлча هو المنع. إني أخاف عليكم أن أغضب. Ша кхоьру шуна сан оьгӀазвахарх. اصطلاحا, истилахьангахь хьукм бохург хӀун ду? إسناد أمر إلى أمر آخر إيجابا أو سلبا. Иза цхьа хӀума кхечунна диллар ду иза. ТӀаккха положительный или отрицательный агӀор. مثاله, масалан, قام زيد аьлча, Зайд хьалагӀаьттина. ХӀинца къиям и хьалагӀаттар хьанга дина вай? Зайде дина. И кхузахь хьалагӀаттар подтверждать деш ду вай. لم يقم زيد, Зайд хьала ца гӀаьттина. И ца гӀаттар хьанга дина вай? Зайде дина. Кхузахь салб ю. واعلم وفقك الله أن الحكم على ثلاثة أقسام. Хаалахь, хьукма кхаа декъе декъалуш ду. الأول, дуьххьарниг, الحكم العقلي. Хьекъалца доьзна хьукма ду, وهو ما رجع فيه إلى العقل عند إسناد أمر إلى آخر إيجابا أو سلبا. Иза ша дерзийнарг ду хьекъале, цхьа хӀума кхечуьнга дуьллучу хенахь, тӀечӀагӀдарца хуьлийла я мелхо отрицательдарца хуьлийла иза. Цунна масал хӀун ду, масалан, хьукмул Ӏакъли. Цунна масала: الكل أكبر من الجزء. То есть ша дерг иза доккхох ду цхьана дакъал. Иза хьекъалца тӀекхуьуш хӀума ду иза, хьекъалца хуьлуш долу хьукм ду иза. Хьукмул Ӏади. ТӀаккха Ӏадатца доьзна долу хьукма а ду. И хӀун ду? وهو ما رجع فيه إلى العادة عند إسناد أمر إلى آخر إيجابا أو سلبا. Цхьа хӀума тӀечӀагӀдечу хенахь, цхьа хӀума кхечуьнга диллар ду иза, и дуьллучу хенахь Ӏадате тевжаш, подтверждать-дарца хуьлийла и дуьллуш долу хӀума, я отрицать-дарца хуьлийла иза. ومن العادة, хӀинца Ӏадатах ду-кх التجربة الصحيحة, нийса йолу опыт, масалан. ككثير من الأدوية الناجعة مع بعض الأمراض. Цхьайолуш йолу лечебный молханаш, цхьадолуш долу пайдехь долу молханаш, цхьадолу лазаршца. Уьш маларца стаг цунна гӀоле хуьлу. И гӀоле хилар на опыте хиъна ду иза. Цундела и хьукма хьукмул Ӏади ду. Ал-хьукму шарӀи ду кхоалгӀа дерг. Кхаа декъе декъало элира кхо: хьукмул Ӏакъли, хьукмул Ӏади, хьукму шарӀи. وهو ما رجع فيه إلى الشرع. Иза шариӀате дерзийна хӀума ду, иза хьукму шарӀи. ТӀаккха нагахь санна цхьа хӀума кхечуьнга дуьллучу хенахь, отнести дечу хенахь, тӀечӀагӀдарца хуьлийла я мелхо а отрицать-дарца хуьлийла иза. وهو المقصود هنا. ХӀинца кхузахь лууш дерг, وترجع الأحكام لليقين бохуш дерг, кхузахь лууш дерг хьукму шарӀи ду. وتعريفه, хӀинца хьукму шарӀи таӀриф ю: خطاب الله المتعلق بفعل المكلف من حيث أنه مكلف. Иза АллахӀ Делан къамел ду, иза мукаллаф, шена фарз тӀедогӀуш волчу стеган, цуьнан фиӀланца связанный долуш долу, цуьнан фиӀланца доьзна долуш долу, цунна касаться деш долу. قوله اليقين, якъин бохуш дерг хӀун ду? اليقين في اللغة العلم وزوال الشك. Якъин боху иза Ӏилма ду, шеко ца хилар ду, шеко дӀаялар ду. ИстӀилахьангахь хӀун ду якъин боху? جزم القلب مع الاستناد إلى الدليل القاطع. Иза даг чохь хаддам бина, шеко йоцуш хаддам бина тешар ду иза, مع الاستناد, товжарца, إلى الدليل القاطع, хаддам беш долу далилца. То есть цхьа шегахь шеко йоцуш долу. قوله الشك боху لغة يطلق على التداخل. ТӀаккха лугӀатехь шакк боху цхьа хӀума чучча хиларна, тӀаккха цхьа хӀума вовшах эдина хиларна леладо. ТӀаккха مطلق التردد, иштта, масалан, цхьа хӀуманна ойла кхерстар ду шакк боху. Иза ойла кхерстар ду иза. وهو اصطلاح الأصوليين, усулиюнаш гергахь церан истилахьангахь хӀун ду? استواء طرفي الشيء مع عدم المرجح. Иза ши хӀума цхьабосса хилар ду стеган гергахь, цхьаъ вукхул толош хӀума а доцуш. المسألة الثانية, шолгӀа долу масъалат, المراد بالقاعدة, хӀокху правилах лууш дерг хӀун ду? أن الأمر المتيقن ثبوته لا يحكم بزواله. ТӀаккха убеждённый долуш долу муьлхха а цхьа действие, цхьа хӀума, иза сецна хилар, иза сецна ду, и дӀадаьлла аьлла хьукма а ца до, тӀаккха и дӀадаьлла я дӀаайделла аьлла хьукма а ца до, إلا بدليل قاطع. Хаддам беш шегахь цхьа шеко йоцуш долу далил хилчий бен. لا بالشك, шеконца дӀадоккхуш дац иза, الأمر المتيقن ثبوته. То есть несомненно подтвердиться дина долуш долу хӀума, сомнение царна дӀадолуш дац. لأن الشك أضعف من اليقين. ХӀунда аьлча шак иза гӀийлох ю якъинал. فلا يعارضه ولا يرفعه. Иза цунна дуьхьал ца йогӀу, я цу шеконо якъин дӀа а ца айдо. بل يظل الأمر على ما هو عليه حتى يأتينا يقين مثله. Мелхо болх эстехь лаьтта, вайна кхин дӀадолу, кхин далил даллалц, цунах терра якъин даллалц, якъин дӀадоккхуш. المسألة الثالثة, кхоалгӀа долу масъалат. هذه القاعدة أدلتها ثابتة بالسنة والإجماع والنظر. ХӀокху бакъонан тоьшаллаш сецна ду суннатца, ижмаӀца, нийса хьежамца. أما السنة فحديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه أنه قال. Суннатехь деанарг Ӏабдуллах бин Зайди хьадис ду. Цо боху: شكي إلى النبي عليه الصلاة والسلام الرجل يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة. Элчанга арз дира, стаг, масалан, цунна моьтта шен кийрара цхьа хӀума ара йолуш санна, хӀаваъ ара долуш санна, ламазехь волуш. Шеко хуьлу цунна. قال, Элчано элира: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Ламаз юкъара вер вац иза, билггал цхьа гӀовгӀа хаззалц, шен дегӀан хӀаваъ дӀакъаьсташ, أو يجد ريحا, я цунна хьожа кхетталц. Иштта и дацахь, эцу шеконца шен ламаз дохор дац цо. Ламаз цо эцна хилар иза якъинан хууш ду, убеждённо цо эцний, ткъа цунна карара далар сомненеш ю. И сомнени царна убеждённость дӀайолуш яц аьлла правило. ТӀаккха эцу правилан далил хӀара хьадис ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и сомненеш бахьана долуша, цунна и убеждённо сецна долу хӀума дӀа ца даьккхина. وأما الإجماع, ижмаӀ, فقائم على أن اليقين لا يزول بالشك. Иза ижмаӀ, единогласное мнение ю. Якъин иза шеконца дӀадолуш дац. حكاه، يعني حكى هذا الإجماع القرافي في الفروق وابن دقيق العيد وغيرهما. И ижмаӀ схьаелла Фурукъ олу жайни чохь Къарафис а, Ибн Дакъикъул Ӏийдас а, и шиъ волчо а. وأما النظر والعقل, амма хьекъал, нийса хьежам а, فإن اليقين أقوى من الشك. Якъин, убеждённость, иза чӀогӀа ду шеконал. لأنه قطع بثبوت الشيء. ХӀунда аьлча убеждённость иза цхьа хӀума сецна хилар тӀечӀагӀдар ду. فلا يغلبه الشك. Цунна тӀехь толам ца боккху шеконо. المسألة الرابعة, доьалгӀа долу масъалат. أمثلة القاعدة, цу правилан масалш вай дахкийча. من تيقن الطهارة, ламаз ша эцна хилар билггал убеждённо волу стаг, وشك في الحدث, но шеконе велира иза карара делира техь, ца делира техь, فالأصل الطهارة, основа цунна ламаз карахь хилар ду. ШолгӀаниг: الأصل في الماء أنه طاهر، فلا نحكم بنجاسته إلا بيقين. Хи, основа цу хинехь иза цӀена хилар ду. Хиш основа цӀена хилар ду. Хи нажас ду ца олу вай якъин ца бай. Убеждённо хаа деза вайна и нажас ду аьлла. وهو تغير لونه أو ريحه أو طعمه بنجاسة. ТӀаккха и нажас вай муха хуур ду вай, цунна бос, я хьожа, я чам нажас хийцабаларца. فإن لم يتغير أحد أوصافه بنجاسة, нагахь санна цунна сифаташ, цунна куьцаш цу хина хийцаделла дацахь нажаста, فإننا نحكم له بالطهارة, вай и хи цӀена ду аьлла хьукм до. إذا أكل السحور في الليل ظانا بقاء الليل, стаг Ӏуьйкъана хӀума йича, моьттина и буьйса хӀинца а ю, Ӏуьйре тӀе ца кхаьчча. بناء على اليقين, то есть шен убеждённостан тӀе йохна буьйса ма ю. فله أن يأكل حتى يتيقن طلوع الفجر. Цунна мегаш ду, малх схьа а аьлчи, Ӏуьйре, Ӏуьйра ламаз хан хилла аьлла, якъин хиллалц яа. لأن اليقين لا يزول إلا بيقين مثله. ХӀунда аьлча якъин, и санна долу якъинца бен дӀадолуш дац. والأصل بقاء ما كان على ما كان. ХӀара правило. Основа иза хӀума ша долчун тӀехь диссар ду. ДоьалгӀа масал: إنسان متزوج. Адам, масалан, зуда ялийна, ثم شك, цул тӀаьхьа шек ваьлла, هل طلق أو لا؟ Ша йитира техь, я ца йитира техь, йитина элира техь, ца элира техь. فالأصل واليقين النكاح. Основа цунна никахь хилар ду. فلا يزول بالشك, шеконца дӀадолуш дац и никахь. لكن قال ابن قدامة, делахь Ибн Къудамас аьлла: الورع التزام الطلاق. То есть гӀоле дерг ларваларх ду, цо талакъ ю аьлла иза ларар. ПхоьалгӀа масал: إذا شككنا هل هذه المسافة سفر أو ليست بسفر. Вай шек девлча, хӀара барам, хӀара расстояние сафар лору техь я ца лору техь аьлла. فاليقين عدم السفر. Убеждённость иза сафар ца хилар ду. إذا استدان شخص من آخر والدين ثابت. Цхьамма кхечуьнгара декхар даьккхича, и декхар сецна ду, لكنه شك هل رده أو سدده أم لا. Делахь шек велира иза, и декхар ша юхаделира техь, ца делира техь. فاليقين ثبوت الدين وعدم رده. Якъин хӀун ду? Цо и декхар цунна тӀехь хилар, цо и юхаделла ца хилар, и якъин ду. Делла техь, ца делла техь, и шеко ду, цундела дала деза. فإذا عارض الأصل ظاهر وهو الغالب فيعمل به. Нагахь санна аслан дуьхьал кхин цхьа зохӀир далахь, цунна иза дукхо дерг хуьлуш а ду, основой зохӀире дуьхь-дуьхьал Ӏоттаелчи, цунца Ӏамал йо. Масалан, цунна масал, дарул куфрехь хилча. ТӀаккха нах эс дарул куфрехь, тӀаккха дарул куфр, именно основа шен дарул куфр долуш долу постоянно. Или цу бусулбанийн махка а хили. Цу Ӏаш, цу махкахь бусулба а болуш, но цу бусулбанашна тӀехӀиттийна законаш долуша, и дац вай дуьйцуш дерг. Дарул куфр, то есть шен тахана йолу, масалан, Франци хуьлийла, Европа хуьлийла, иштта, масалан, хьал хилча. Цигахьа вайна схьагуш болу нах, масалан, основа хӀун ю цигахь, эцу дарул куфрехь. Эцу нахана бусулба бу ца олу вай. Цаьргара цхьа Ӏаламат гучуялац. Иза основа хилчи, зохӀир хьан гучудели цаьргара. То есть ламаз дарца, салам даларца, ша бусулба ву аларца. ТӀаккха цунца Ӏамал йо, иза бусулба ву аьлла, масалан. Цу тӀехь кхачам бу, والحمد لله رب العالمين.